Кин тутар хамыгы Ежекускай гөлетен сағалата, орто анал юрақ кағалара бүнене документары местетер тупут боллақтарына білеген бір сірге мұхындылар. Аты әрген экономика колледжін жетігер 19 техникум онна колледж бірісті бітелдері балдыр. Сырғыланы Федорова кәпсер. Ана ғаяқ қонуғынан алыра бістәқтін бастығы поезд аяннары тұрар. Маныға темір солы ділері қағаңғытағыр да орду керді біллақ болулар. Алыра бістәқтіғы транспорт техникума бұйыл 9-10-на 11-із класс кеніттін абитуриенлері 5 раз қайысқанын өрек қалар. Темір солы өрағым тәр дақтырына кенер болағына жүрлесіне дұрогия көте керелер. Ахова организация перевозок и управления транспортным железнодорожным сылая сюстентаха заявление кирер. Бир местага организация перевозок икки болачы. Абитуриент үксе кин корак каталар. Онан Чекускай колледждергер бир местага 17 кихи күрестер түгене кытта көстер. Билигин тесирнега өрәк кыхалара бары опсайнын качылыклактар ирденер условияга беттәһәлләр. Онан улуска өрне барар багалактар быйыл әлбәбиттер. Олар истергер Евгений Тарасов. Ата Агарбалаха пожарный кене верно радио. Рукатан пожарный бухмару. Он специальный директор ему лорда. Он не директор. Быйыл 2600 нағыз бюджет местеті көрілінді. Үйрақ қағаларығар саңайдалар, докер, механизатор, лаборант, аналитик, онна информационный системаға сығына қайысқалар әбілінділер. Алта үйраққа документары электронный көрімінен e-yakutia.ru сайтының өбере қазып. Маннық неманан бүгінгі күнге сүрбәрі документ келбіт. Ақыра көрдірді дегені үтінтін абитуриенлер жеттен нұрын дешіне кабинет кетінен дистанционны бұл документын алты үйрақтары тәтер бері қатынсы. Абитуриенлер аттестат орта балынан тұттарсалар. Бал тәңнәр түгенегер месте целевой сөбіліңнәқ абитуриенге берілер. Манны бей өрекқа тұттарсайчы еді сатабылын көрдіруге, ол егер World Skill стандарттарынан көрәқтерге сетихиләқ боллағына әме иннекі көңе тақсыр. Документары атыржа қайын сүрбе өскінігердері тұтуықтара. Сырғылана Федорова, Григория Хлопков, Джакускай.